mau anak siakan dok parmai, oke, anak si nomor 2 dok parmai, anak si nomor 3 dok parmai, anak si kuda dok parmai, nama dok borunami, oke, di pos B. Jadi sudah paham polisi di sini cucu semua ya. Oke. Iya. Di lungkun di luar siwal huta. Walau samu maju kami raja nami di pokoknya alamat nami mamuhai pulau nami di parsaur maduan nih. Dainang naung saur maduan nih mau bubeni borwor. Wala kami sangat siap kamu na dua ni huta. Gabi maraja nami ade. Gabi. Sokoni manang di hula-hula nami tulang nami. Hula-hula nami raja Siburia. Sangat bawa muraja nami. Nunga dilihat tanya nasida nakin minum. Mangulog nasida. Mau lihat tema di hula-hula nami raja Siburia. Tulang si Mamora. Tulang narobot silaban. Mangulog maju amu wala kami sangat raja nami. Asa hubungan kami jo. Ulau nami di Bartikia bisa rumah 2 ni boru ni raja di maupun beni boru manuai masalah muna songoni ma pangiluan nami di hula-hula tulang kami horas amang 4 di nami asa hubungan kami ulau nami kami namar-hamaran di namar doa tubuh rat dohot boru nami di ulaun saur madua ni oppu beni boru Siburian di Bartikianon raja nami raja namalo hidor na dua-dua siajur mula-mula siajur mula topa mula di nasanadong di hajol maut di hitabak asamar mula dona uli mula dona denggan mula gabe maut tuari namang uro baik dihami godang mula-mula mau lihat mapate nami mamadebeko godang mulai-mulai asa tungsau tulus pangiduan nami pangiduan nami di manogo ni arion di ada saur madua ni dari naung saur madua kusok pahami majo amat tadi mata sitopa saluhuna dohot raja na dua-dua korong ni hula-hula tulang saluhuna baik dihami godang sopa mau lihat tema ihamona pada nami nungade kamu godang sopa di kami asa mangalia mahami huliat to kami ima dainang naung saur madua asa marupangidua kami dua mata dewata asa lihat magabe lihat ma para horasan terlumubi di kami pinopar punami borsa juju masilaban songoni ma terlumubi di pinopar dainang naung saur madua doho di kami namar doa tubuh di boru nami pamurun nami bere do ibe bere baik di kami godang lihat-lihat
mau lihat tema pandai kami dari beko taksi dulu ini kami asa dulu maka golu tuh akari nama euro di kami binopan no punami berusaha jujur ngasilawan kami namar hidup nama rumah tu nadong di tikiot doh mulu tuh ngadong iso doa kadoli nami doa sabol to kota barat so mani manang di boru bere ibebere nami mau lihat tema di hamu pandai nami so mani manang di hamu naraja ni boru nami amang boru nabasa nak boru nalagu boy taulah kita ulah non hamodo akamang boru name nak boru name namang gogoihon asa boy dulu si saluhuna amang boru nabasa dibartikenon si sada pangiduan si sada tangiang si sada tahido hita nalau paburhaton si madua mon nak tulang monon dibartikenon pe dohonon name ma inong muno dohonon name ma dos donako na do tua na diuli basa munai pajagaron nami dohamuna amang boro nami hubasa tami partikianon dihamuna raja ni boro nami mau lihat mah dihamuna raja ni ula-ula nami salubuna di pasar tamu partikian nauli partikian adega tuhami pargele ngomuna ima boru bere iba bere doho simatua di boru lihat samu majo partikan aku pas di jalohami ate raja nami dihita boru bere iba bere suak soni si matuan di boru asa tabuat dos ni rohata lau membuat godang dihita upasatani itu si matuan di boru partikan manik dos hobi dia nasida asa martangga jojorak kita siang kangen si paitonga tu siap pudan gabe siang asa sadar kita wah gabe siang mani si hobi kita akan boru bere iba bere sadahata gabe jalan horas lunga sadabe itate mau jate ma dia mula raja nami raja di ula-ula nami di napasahaton partiken nauli partiken adega tuhami ima di parsaur matuau inang dison opung peniburu siap kami boru bere iba bere na adong ingananon nungala situturo hanami nang di pasatamu pertikiat tuhami ima boru bere iba bere alani i dihamu raja nami raja ni ula-ula gabe amang boru molo tumpero hanenon raja nami raja ni ula-ula mada potok kamu na mangilo kami mangilek kami tuhamu raja nami kolat tangan jari-jari 10 do pas 10 sada si majujung rohani mada potok kamu anggia ma di pasar matuani dai nang ison lihat gabe lihat horas ma di hita salhuna majuju namar bula-bula boru asa dapok matutu songon edok na tua-tua asa tapak nama tutu tajong nari mitahi magogona mangangkat ratu gijang manibu maratuturu hita horas mato di madingin pirto di matogu di hita salhuna namar hula-hula boru matutu amang padenami disongkali jong-jong boru bere iba bere do simatua ni boru laurona mahami madapoton manang mangaliat madapoton raja ni hula-hula nami baik mamang godang nahu partusa dan jolo
isa luhuk na namarlingaw diyak ka ulilagu na pinamasan niyo po biniberio borwor. Oh, Raja Nami. Jadi buah dito na marunong tubuh. Tabasiko mah. Mga buah dia mubur na. Nunga ni Raja Nami. Mau lihat? Ale, sebab kejual Raja Nami. Sabi. Bang simpul lawan nate dihita boru bere bere si matuani boru. So tung adong meninggal lawan. Asa sian asa tujet tahuto nate. Dipuri kita, unang adong meninggal lon. So lima buah kita mau lihat patikin pasantang itu Raja Nami. Mau lihat mah di hamura jani pamuron nami malah serohan nami di aka gopis muna. Padde nami. Inang sikop hubu hai hami ulau nami ulau sorma dua ni daima aku beni bawah asa di dok nama dua tinahu mamual tio binaim mai tu panuhakan asa pasikodamang ma si tio tio di pos ma sahat Tuhan